Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. At-tarhibu utawi iku meden-medeni minal harakati saking obah-obah. Minal harakati saking obah-obah. Wal iltifati lan noleh fi sholati ing dalam sholat qala sallallahu alaihi wasallam Isyawu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ida qauma nalikane ngadeg utawa jumeneng jumeneng utawa ngadeg sapa ahadukum salah siji sira kabeh ila sholati maring sholat falyaskun mongko becik meneng apa atrafuhu pira-pira anggotae ahad wala yatamayal lan ojo doyong sapa ahad kama yatamayalu kaya oleh doyong kaya oleh doyong sapa al yahudi wong Yahudi fa inna sukunal atrafi mongko sak temene antenge pira-pira anggota fis sholati ing dalem sholat iku min tamamis sholati setengah saking sempurnane sholat Jadi Nabi dawuh idza qam ahadukum ila sholat falyakun atrafuhu wala yatamayal kama yatayamalun yahudu. Ketika kalian mengerjakan sholat, ketika salah satu di antara kalian mengerjakan sholat, maka hendaknya berdiam diri atau mendiamkan anggota tubuhnya. Jadi ada anggota tubuh dan anggota tubuh punya anggota. Ya. Tubuh punya anggota. Anggota tubuh punya anggota lagi. Seperti anggota tubuh contohnya adalah tangan, kepala, badan, kaki. Di tangan yang termasuk anggota tubuh itu punya anggota lagi, yaitu jari-jari. Ini anggota tangan. Jadi nurut nggone mazhab Imam Syafi'i, pergerakan anggota tubuh itu yang bisa membatalkan sholat ketika geraknya sebanyak 3 kali. Nah, sampean gerai anggota tubuh itu 3 kali, berarti dia bisa membatalkan sholat. Nah, gerai 3 kali, kecuali 3 kali tutup. 3 kali tutup itu apa? Siji, loro, bali tutup itu 3, itu cek dimakfu. Tutup itu 3 itu cek tidak apa-apa. Tapi kalau 3 kali ini terus, itu maka dia bisa membatalkan sholat. Ketika apa terjadi? Biasanya ketika apa terjadinya? Ketika tahiyat awal keliru tahiyat akhir, atau ketika tahiyat akhir keliru tahiyat awal. Kan ada pergerakan sampai 3
kali. Tapi kalau 3 kalinya tutup, maka dia tidak batal. Paham tak ini? Ya, sampean lungguh tahiyat awal, ya. Tahiyat awal tapi panggone tahiyat akhir utawa sawali. Tahiyat akhir nunggone tahiyat awal. Tahiyat akhir kan gade nglungguhi sikil. Akhirnya sampean benakno iki ayo coba dihitung bareng-bareng. Ayo. 1 ya, ngatek dhisik. Mari ngono sikile dibatek 2. Ya, mari ngono 3. Berarti 3 kali secara berturut-turut. Tapi nek 3 itu tutup alias balik maneh iku gak apa-apa. Nah nek sing 3 kali gak balik maksudnya gak nutup, pemberhentian terakhir berarti dia batal. Makanya nek sampean ketika sholat kemudian kok kepingin pindah tempat untuk samari baris, ya, apa jenis sofi baris, kemudian ternyata ada 2 orang atau 1 orang sing meninggalkan barisan. Kadek sampean pas pojok dewe. Nek coro gak ditutup iki barisannya berarti sampean itu gak termasuk sof sing baik. Akhirnya sampean mepet, gak masalah. 1 ya dibuka tangan apa jenis sikil sing tengen dhisik, mari ditutup nek kiwa. Mandek dhisik, mari ngono lanjutkan seperti itu sampai nanti gabung dengan sof yang lain. Tak yang penting 3 kali ini tidak terus menerus. Gerakan kalian yang 3 kali itu tidak terus apa? Tidak terus. Kenapa kalau terus menerus? Bisa membatalkan sholat. Nah, yang tadi bedanya anggota badan dengan anggota dari anggota badan. Nek sampean gerak tangan sampai 3 kali terus menerus batal, tapi nek sampean gerak anggota dari anggotanya tubuh tidak batal. Contohnya apa? Koyok tangan sampean ngukur nanggone pipi. Driji lho. Yang penting anggota tangannya tidak berubah, driji nek di apa jenenge gawe ngukur terus ini enggak masalah. Ya, tidak membatalkan sholat. Tadi driji sing gerak itu tidak membatalkan sholat karena dia adalah anggota dari anggota tangan. Lah nek tangannya sing gerak sampai 3 kali berarti dia yang membatalkan sholat. Lah, nggih, paham nggih? Anggota tubuh, anggota badan atau anggota dari anggotanya badan. Ini biasanya terjadi ketika kalian atau kita pas sholat kemudian zikir mau tasbih boleh mau tasbih aneh semaan biasa nih omong sing apa jenenge kemudian kaya nang niku nang ampel ngene iki lah apa jenenge langsung sak jus-jusan ngono iku ya mari ngono sing gori biasanya mak go Al-Qur'an ya wis biasa go Al-Qur'an tapi sing cilik sing go gede yang cilik lah yang biasanya pas di saku itu ini biasa buka ya betriji ini jempolnya di kanggo buka apa jenenge lembarane Al-Qur'an. Engko nek kate apa jenenge kate sujud ditutup mari ngono dilepokno nang ngene kesa Al-Qur'an. Bisa seperti itu. Nah, makanya kemudian ojo kaget ketika ada beberapa itu kasus yang nanggone Arab bahkan ono sing HP yang barang. Bismillahirrahmanirrahim. Kan saya ono HP nanggone Al-Qur'an ono sing seperti itu. Tapi ojo nggih, ojo dilakoni. Kadang-kadang sampai ono sing wean barang nanggone sholat. Lah itu bisa membatalkan itu karena sholat itu tujuannya kita berbicara dengan Allah. Nah, sampai gak berbicara dengan Allah ya berarti bisa membatalkan sholatnya. Paham ya? Ini diantaranya maka kita harus senantiasa untuk mendiamkan anggota-anggota tubuh kita. Nah, pergerakan yang diperbolehkan
adalah perpindahan dari pergerakan rukunnya sholat. Yang lebih dari itu maka dia bisa membatalkan. Jadi ruku pindah nanggone iktidal, pergerakannya boleh. Makanya kemudian ketika kalian sudah berpindah dari ruku ke iktidal, harus ada mendiamkan semua anggota. Anggotanya didiamkan seperti posisi yang diinginkan. Iktidal ya berarti tangannya kudu sesuai dengan kriteria iktidal. Kemudian setelah kriteria iktidal itu sudah selesai, maka itu baru dikatakan hitungan tumakninah. Berarti sejenak itu semua anggota tubuh, anggota badan harus diam dulu. Baru kait dihitung tumakninah. Nek anggota sampean, anggota badan sampean masih ada yang gerak, itu belum bisa dikatakan mulai dihitungnya tumakninah. Tumakninah kan ada masanya, ada awal mula dan akhirnya. Biqadri qauli subhanallah. Seperti kira-kira membaca subhanallah. Lah subhanallah itu lho kapan mulai macane umpamane dikira-kira sampai maca subhanallah, mulai maca subhanallah lho kapan? Ketika semua anggota badan umpamane kaya contoh iktidal nang gone sujud. Iktidal nang gone sujud kan ana gerake anggota. Mari ngono nang gone sujud ketika semua anggota sudah diam, baru itu kait bunekno subhanallah. Baru itu dikatakan baru itu dikatakan jadi tidak boleh kemudian ketika pergerakan anggota badannya masih bergerak kemudian langsung dihitung tumakninah, tidak bisa. Wala yatamayal kama yatayamalu yahudu, dan jangan memiringkan, miring. Jadi nek sholat awake dikenceng, ojo dimiring-miring. Nek masalah sing apa tangane sing lengkup nduk miring itu bukan masalah dari badannya. Tapi kalau badannya silakan diluruskan seperti ketika kita saat berperang. Jadi barisan sholat itu koyok-koyok barisan perang. Makanya sing ngarep dhewe orang-orang pilihan nek gone sholat itu. Sing ngarep dhewe barisan sop awal adalah orang-orang pilihan. Kemudian rapatkan barisan ya kaya nang gone perang itu. Nek perang itu apa jenenge? Gak rapet barisane atau bengkang-bengkang, maka dia bisa dimasuki musuh. Makanya untuk sholat itu dikongkon ngerapetno. Kalau hari ini ulama-ulama berpendapat sing penting gak sampai penggangi itu cukup digawe mlebune wong. Wis ngono to. Yo rapet kalau bisa dirapet temenan sing sekiranya gak ada celah sama sekali. Yang pendapat sing masih memperbolehkan adalah ojo sampai isok teleponi wong. Celah-celahane sampean iki lho. Celah-celahane sholat di antara sampean dengan yang lain. Ojo sampai iso teleponi Fa'ina syukunal atrofi bis sholati min tamami sholat. Karena sesungguhnya mendiamkan anggota di dalam sholat itu termasuk sempurnanya sholat. Bahkan di mazhab kita adalah termasuk kewajiban. Nek menggerakkan sampai 3 kali maka dia akan membatalkan sholatnya. Karena gini nak ya, ada di pemahaman mazhab lain atau di aliran lain yang itu ketika nyesewu kok dote anake glondong. Ya, kok ana pas sholat kemudian dote anake glondong, ya dijopok wis biasa ngono. Jadi sampeyan aja kaget. Dan kemudian sampeyan ya aja niru-niru maksudku. Jadi nek kalian sudah punya pemahaman lain, jangan sampai kalian kaget dengan pendapat yang seperti itu.
Nah, sing sholat ya pada gini. Kalau pernah jamaah di sini, pernah ada area sholat ini biasa ini. Jadi nggak kopiah kan cukup ngene ngono wis mari, itu enggak. Jadi dicopot ngene, mari ngono disilakno. Sampai dikene ngene bang. Lah iki wis ping piro? Ping 200 bae yang gerak. Lah itu ada yang seperti itu sudah. Dia yang di daerah sini. Ya berarti hal itu saya yang meyakini pas delok waktu kejadian itu saya meyakini bahwa dia punya mengikuti madhab lain atau pemahaman lah. Jadi salah dewi gak kaget nunggu kemudian soalnya ya podo-podo nek menurut kula nggih podo-podo ngerti. Menurut kula jangan sampai kalian menjustifikasi seseorang. Turmanen ini. Nggone Mbah Hasyim, nggone apa jenenge? Risalah Ahlussunnah itu memperbolehkan. Rungokno iki. Nggone Mbah Hasyim, kitab Mbah Hasyim Risalah Ahlussunnah itu memperbolehkan seseorang mengikuti madhab yang sudah dilakukannya tapi roe nduri. Memperbolehkan madhab mengikuti madhab seseorang, madhab yang lain yang baru diketahui tapi perilakunya sudah kemarin-kemarin dilakukan. Contoh apa? Ya kayak gimana? Gerakan di dalam sholat bisa membatalkan 3 kali menurut Imam Syafi'i, 3 kali berturut-turut dia bisa batal sholat. Tidak sampai lebih dari 3 kali. Pernah melakukan seperti itu, kemudian diomongnya oleh guru nih, ono madhab sing oleh 5 kali bahkan lebih. Yang penting itu di madhab cawan Hanafi balik, ya. Itu diperbolehkan. Samen kayak eruh iki mang beritane. Dan gak ada baleni sholat sing wingi sing gerake lebih dari 3 kali, gak masalah, langsung melok nanggone madhab sing jelas eruh iki mang. Itu diperbolehkan nanggone siapa? Mbah Hasyim Asy'ari. Namun ini kita apa? Risalah Ahlussunnah wal Jamaah. Itu diperbolehkan. Jadi oleh mengikuti madhab yang baru dia ketahui kebolehannya dan tapi perilakunya sudah terjadi yang sebelumnya. Itu diperbolehkan. Bismillahirrahmanirrahim. Maqala sallallahu alaihi wasallam. Lan dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-iltifatu utawi noleh fi sholati ing dalam sholat. Fi sholati ing dalam sholat iku ikhtilasun dedel apa dedel di dedel lah ya ya bisa menjadi iku ikhtilasun dedel yaktali suhu kan dedel ing kang dedel ing sholat yaktali suhu kang dedel ing sholat sapa syaiton setan. Sapa syaiton setan. Min sholatil abdi saking sholate kawula. Min sholatil abdi saking sholate kawula. Wa inna Allah lan satemene Gusti Allah. Wa inna Allah lan satemene Gusti Allah iku la yazalu. Ora leren-leren utawa ora gengsir-gengsir sapa Allah. Ora gengsir-gengsir utawa ora leren-leren sapa Allah. Iku mukbilan kang madhep. Iku mukbilan kang madhep. Madhep diadep. Mukbilan kang madhep alal abdi ing atase kawula. Alal abdi ing atase kawula fi sholati ing dalam salat.
Bisolati ing dalam sholat malam yaltafit malam yaltafit selagi ini orang noleh sapa abet. Malam yaltafit selagi ini orang noleh sapa abet. Wa idza sarafa mongko nalikane mingu utawa ngengoake sapa abet. Baida sorofa mongko nalikane ngengokake utawa ngengokno sapa abet wajahu ing wajahe abet in sorofa mongko mingu sapa Allah in sorofa mongko mingu sapa Allah anhu saking abet Insyarafa mongko mingu sapa Allah anhu saking abad. Jadi Kanjeng Nabi dawuh al iltifatu fis sholati ikhtilasu yaktalisuhu asyaiton minas sholatil abdi. Wa inna Allah la yazalu mukbilan alal abdi fis sholat. Jadi sampean toleh nanggone sholat iku padha karo sholate didadel ambek setan. Dadi kurangi sempurnane sholat. Kemudian fi sholatil abdi. La inna Allah la yazal mukbilan al abdi fi sholat. Dan Allah tidak berhenti atau tidak pernah berhenti dari penghambaan atau penghadapan seorang hamba. Jadi sholat itu padha karo omong-omongan ambek Gusti Allah. Yang hanya diperbolehkan ngomong be Allah ataupun hanya satu orang yang boleh kita ajak ngomong yaitu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nanggone at-tahiyat mana? At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatun. Assalamu alaika. Itu kan kanggo mukhatab. Semoga keselamatan untukmu. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Nabi kita. Jadi yang hanya boleh kita ajak omong di dalam sholat untuk manusia hanyalah Nabi Muhammad. Dan semua di dalam sholat itu adalah berbicara atau omong-omongan berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jangan sampai kamu ketika sholat kemudian tolah-toleh, meskipun itu tidak membatalkan sholat, tapi itu perkara yang dibenci. Karena Allah juga tidak mau kemudian cintanya dibagi dengan makhluk yang lain ataupun gak seneng diduakan atau di apa ya, Allah itu maha pencemburu pemain nang oleh sholat. Jadi jangan sampai kalian kemudian ketika sholat tidak menghadap nang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, malah disibukkan dengan toleh atau pingin tahu dengan yang lain atau keadaan yang lain. Malam yaltafit faida syarafa wajhahu in syarafa anhu. Jadi sholat yang penting ketika kalian mamane nggih kok gak khusyuk nang gone salate, kok gak apa jenenge kok eling nang salate, kok eling apapun itu yang bisa mengurangi kadar kesempurnaan dari sholat. Yang penting sampai kembali lagi kaya wong tobat lho, kaya wong tobat sampai sholat Allahu Akbar dada eling dulinane, eling jajane, eling bukuane, gak masalah. Tapi nek wis ketika eling nang Gusti Allah segera kembali. Bagaimana caranya supaya bisa eling nang Allah? Berfokuslah terhadap apa yang sudah kalian baca di dalam sholat. Cek iso fokus, cek iso khusyuk nanggone Allah latihane, ya boh. Fokuslah terhadap bacaan-bacaan di dalam sholat. Ataupun kalau bisa
dimaknani atau meresapi bacaan-bacaan yang ada di dalam sholat. Itu tambah nanti bisa membuat kita khusyuk. Bahkan ada beberapa ulama nek ono sholat itu gak khusyuk maka sholat itu gak diterima. Tambah keren mana ya. Ada ulama berpendapat sing khusyuk adalah termasuk dari yang harus dilakukan seseorang ketika sholat. Nek gak ngono berarti dia tidak diterima sholat. Maka dari itu sama kali kula belajar kenakan. Yang penting ketika iling pas sholat tolak kemudian iling jadi balik nomah maneh. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi yang jelas Allah itu pasti menerima semua hamba meskipun dia atau ini. Jadi Allah terus madhab atau menerima seseorang hamba di dalam sholatnya. Makanya ketika iling dan balik omaneh, iling dan balik omaneh. Malam yaltafid faida sorofa wajah. Selagi hamba tersebut gak menolehkan wajahnya ketika di dalam sholat. Nek wis ngono in sorofa anhu, maka Allah juga akan menolehkan dari penerimaan seorang hamba di dalam sholat. Selagi wong itu gak toleh nanggoni sholat, Allah masih menerima khusyuk kamu nanggoni sholat. Sing penting gara Bismillahirrahmanirrahim. Atarhibu tawikiku demeni. Atarhibu tawikiku demeni fi sholatil jamaati yang dalam sholat jamaah. Fi sholatil jamaati yang dalam sholat jamaah. Watarhibu lan medeni fi tarkiha yang dalam ninggal jamaah. Fitarkiha yang dalam ninggal jamaah. Qala sallallahu alaihi wasallam as-sholatul jamaati zaki sholatul jamaati utawi sholat jamaah iku afdalu luwe utama min sholatil fardhi saking sholat ijen bisa bain kelawan pitu wa isrina lan rong puluh apane darajatan derajate. Itu dijawai Nabi sholat jamaah itu lebih mulia 27 derajat daripada sholat sendiri. Sing biasa digawe pujian ngomong lho. Sholat itu likur derajat sangune itu diambil dari hadis Nabi Muhammad SAW. Jadi sholat jamaah pahalanya 27 derajat lebih afdal daripada sholat sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian dulu pernah gini ya. Jadi astagfirullahaladzim. Dulu ada putranya kiai saya itu pernah ngomong atau tanglet orang ini dewi sih. Pernah tanya nanggone kiai. Jadi ada putra kiai yang tanya kepada kiai, aku lo kepingin jadi wali. Jadi kepingin jaluk amalan kanggo poso, kanggo dan yang lain-lain supaya jadi wali. Ambil apa? Ambil kiai saya dijawab. Kau usah neko-neko. Awakmu 40 dino jamaah 5 waktu nang masjid.
petang dino jamaah 5 waktu nang ngene masjid. Dikai amalan niku tok. Kanggo apa? Kanggo cek dadi jadi awak dhewe iku dorong karon iso sampai 40 dino. Nek kepengin iso dadi wali utawa dadi wong sing tidak ambek Gusti Allah, yaiku mung diantarane 40 dino jamaah kaula kan. Jadi dari keistimewaan wong sing jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Maqala sallallahu alaihi wasallam. Lan wis dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong. Man utawi sapane wong iku salat sapa man. Iku salat sapa man al-isya ing salat isya. Al-isya ing salat isya fi jamaatin ing dalam jamaah. Fi jamaatin ing dalam jamaah faka'an nama mongko kaya-kaya sak temene man. Mongko kaya-kaya sak temene man iku koma jumeneng sapa man, utawa ngadeg sapa man. Utawa salat sapa man ya kan. Koma iku bisa ngadeg, bisa salat. Koma salat sapa man nisfal laili ing separone wengi. Nisfal laili ing separone wengi, waman lan utawi sapane wong. Paman lan utawi sapane wong iku salat sapa man. Iku salat sapa man asubha ing salat subuh. Asubha ing salat subuh fi jamaatin ing dalam jamaah. Fi jamaatin ing dalam jamaah faka'an nama. Mongko kaya-kaya sak temene man. Faka'an nama mongko kaya-kaya sak temene man iku salat sapa man. Iku salat sapa man alaila ing wengi. Ing dalem wengi nggih. Alaila ing dalem wengi. Kullahu ya sekabehane lail. Kullahu ya sekabehane lail. Nabi dawuh man sholal isya fi jamaatin faka'an nama qoma nisbal laili. Sapa wong sing gelem salat jamaah isya pahalane padha karo ibadah atau salat setengah malam. Setengah dari malam ibadah salat terus iku padha karo ganjarane wong sing jamaah isya. Apa? Anak sing ganjarane jamaah salat subuh. Apa? Jamaah salat subuh lho, salat buka iku jamaah. Ganjarane piro? Iki waman sholat subha fi jamaatin faka'an nama sholat laila kullaha. Jadi wong iku sapa wong sing gelem jamaah salat subuh, maka pahalanya kaya sak wengi sewengi iku sampean salat terus iku madani ganjarane wong sing jamaah salat subuh. Ya, ganjarane apa kawat di man? Iku fadilahe wong sing gelem jamaah. Karena jamaah itu juga memperekatkan, juga mensiarkan daripada sholat gerakan sholat itu sendiri. Jadi barokah jamaah, gerakan sholat itu tidak akan pernah berubah. Barokah jamaah dan ini panjat seperti itu. Ini barokah jamaah. Kemana ini loh, sampean wong-wong sing jamaah krono krumune dan seperti itu jange yo nek lemane meskipun dia belum tahu ilmunya. Dan sholatnya juga pasti seperti itu meskipun dia belum tahu rukun dan sunah-sunahnya Aku biyen lho sholat ngene iki pas jamaah nang gone masjid utawa pas jamaah nang gone musala. Lah, nek iku gak pernah dilakukan jamaah, terutama ijen-ijen omah kuwabe, wong kok ijen-ijen kuwabe. Maka jange suwe-suwe salat itu berubah.
Ono sholat itu sing suwe sujute. Jadi Allahu Akbar sujute sampai setengah jam, 10 jam. Itu keturutan gara-gara apa? Gara-gara sholatnya dewi alias kacang. Nah, kau masih ngontrol itu. Maka ketika kamu jamaah diantaranya adalah mengontrol sholat. Sing kesuwen yo gak boleh gak kesuwen teman-teman. Sing kecepatan yo ono sing lingo. Iku barokah jamaah. Jadi terjaga sampai wilayah qiyamah. Iku barokah jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala sallallahu alaihi wasallam lan dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamin salasin ora ana utawi saking wong telu. Mamin salasin ora ana utawi saking wong telu fil qaryatin. Fi qaryatin ing dalem desa. Wala badwin lan ora ing dalem alas. Wala badwin lan ora ing dalem alas layu kamu ora di jenengno. Layu kamu ora di jenengno. Tulisannya apa itu? Fihi sholat. Fihim yang dalam salasa. Fihim yang dalam salasa apa sholatu sholat. Sholat kita sholati. Ya. Apa sholatu sholat? Illa qadis tahwadu. Illa qadis tahwada. Angin teman-teman muasani. Illa qadis tahwada. Angin teman-teman muasani alaihim mengatasi salasa. Alaihim mengatasi salasa sapa syaitan setan. Sapa syaitan Fa'alaikum mongko netepono ing atase sira kabeh. Fa'alaikum mongko netepono ing atase sira kabeh bil jamaati kelawan jamaah. Bil jamaati kelawan jamaah fa inna mongko sak temene perkara Bae nama mengko sak temene perkara ya kulo kang mangan. Ya kulo kang mangan apa adzibu serigala. Apa adzibu serigala. Minal ghanami saking wedhus. Minal ghanami saking wedhus. Al-qasiyati kang dewi Al-qasiyati kang dewi jen ya kalau sallallahu alaihi wasallam min salasin fi qaryatin wala badwin la yuqamu fiha shalah illa qad istahwadda alaihi syaitan fa alaikum bil jamaah fa inna ma yaqulu dhibu minal ghanami al-qasiyati. Jadi tidak ada dari tiga perkara, tiga seseorang, tiga golongan yang di desa ataupun di hutan la yuqamu fiha sholat yang dinamakan dengan sholat. Kecuali di dalamnya itu dipasrah atau dikuasakan kepada setan. Fa'alaikum maka tetapkanlah dirimu bil jamaah dengan jamaah karena tiga di golongan yang disebut di awal itu tidak bisa ketika dia sholatnya berjamaah. Jadi tidak bisa
menguasani setan itu dari orang-orang yang jamaah. Fa'in namanya itu seperti perkara yang serigala itu memakan dari domba-domba yang hanya sendiri. Jadi wedhus nek ijen iku bakal dipangan ambek serigala. Kaya wong tiga orang golongan tadi ketika dia tidak jamaah, maka dia akan dikuasai setan di dalam sholat. Itu dawuh Nabi Muhammad. Maka lebih baiklah kalian sholat meskipun tidak di masjid atau musola, minimal golek ewang dhisik sadurunge sholat. Gunang gone wong tuwane, gunang gone anake, gunang gone kakak adik. Bismillahirrahmanirrahim. Maqala sallallahu alaihi wasallam. Dan dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bihasbil mu'mini iku kelawan nyukupi wong mukmin. Bihasbil mu'mini iku kelawan nyukupi wong mukmin utawa wong iman minas syaqai saking cilaka. Minasyaqai saking cilaka. Wal khaybati lan gagal. Wal khaybati lan gagal. Wal khaybati lan gagal ayas ma'a yen to utawi ngrungokno iku maujud. Utawa ngene, ayas ma'a utawi yen tong rungokno sapa mukmin. Ayas ma'a utawi yen tong rungokno sapa mukmin al muadzina ing wong kang adzan. Al muadzina ing wong kang adzan Yusawibu hale acak-acak sapa muadzin. Yusawibu hale acak-acak sapa muadzin bis sholati kelawan sholat. Bis sholati kelawan sholat. Fala yujibu mongko orang jawabi sapa mukmin ing muadzin. Fala yujibu mongko orang jawab sapa mukmin ing muadzin. Ya Nabi dawuh bihasabil mu'mini minas syaqai wal khaybati ayas ma'al mu'adzina yusawibu bis shalah fala yujibu. Jadi ketika kalian sudah cukup merasa gagal atau sudah merasa dirimu sudah cilaka, apa celaka itu? Apa celaka? Iya celaka. Sudah merasa gagal dan celaka, kemudian kalian mendengarkan adzan dan tidak menghiraukan adzan tersebut alias gak budal jamaah, maka itu adalah cilaka yang paling cilaka. Atau ini cukuplah untuk seorang mukmin di dalam cilaka dan kegagalannya ketika dia mendengarkan muadzin yang mengajak-ngajak dia sholat, maka dia tidak menjawabi atau tidak berangkat untuk sholat jamaah. Wis gagal kok tambah sampean gak ngrungokno wong adzan dan kemudian gak budal sholat jamaah, maka itu lebih gagal lagi. Jadi gagal dunia plus gagal maka jangan sampai kita minimal dengarkanlah ketika ada orang adzan. Maqala sallallahu alaihi wasallam lan dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan tahiyanna
Ya yakti maringno temen. Oh ngene. Yen yakti marenono intahan. Yakti marenono temen sapa jalan pira-pira wong lanang. Ayang tahyanna yakti marenono temen. Sapa jalun pira-pira wong lanang antar kil jamaati. Saking ninggal jamaah. Antar kil jamaati saking ninggal jamaah. Aula uharrikonna. Utawa yakti ngobong temen sapa ingsun. Utawa yakti ngobong temen sapa ingsun buyutahum ing pira-pira omahe rijal. Buyutahum ing pira-pira omahe rijal. Jadi Nabi buka temen nanggone wong lanang-lanang sing gak gelem jamaah. Apa maneh wis ruket kok kalapo-lapo kemudian gak jamaah. Iki layan tahyan nari jalun antar kilo jamaati aula uharrikonna buyutahum. Nah, temen dikongkon maren ono temen ngomong sing wong lanang sing nang kono ninggal jamaah dan atau Kanjeng Nabi bakal ngomong nang gone wong atau wong lanang-lanang sing ninggal jamaah. Jadi jamaah itu hukum asalnya adalah sunnah muakkad. Tapi nanti bisa menjadi fardu ain, bisa menjadi fardu kifayah. Lihat situasi dan kondisi. Kalau jamaah itu sunnah muakkad karena biasanya dia didirikan. Jadi jamaah jalan, kowe nang masjid mushola jamaah jalan. Sing ada ono, sing komat ono, sing imami ono, berarti itu masih menjadi sunnah muakkad. Tapi ketika tidak ada orang yang jamaah dan gak ono maring ono sholat sing imami gak ono sing sholat gak ono terutama kanggo sing lanang-lanang maka dia menjadi fardu kifayah. Bisa menjadi fardu ain bisa ketika kapan? Ketika kabeh nyambut gawe atau kabeh ziarah karek wong lanang situ tok imam sing gak ziarah. Bisa menggugurkan bisa dengan dia menjadi muadzin, dia menjadi imam dari perempuan-perempuan yang lain. Itu bisa menggugurkan. Yang penting ada imamnya laki-laki satu. Itu bisa menggugurkan kewajiban dari sholat jamaah, kewajiban dari sholat jamaah. Sabab kas ya. Antar ibu. Nggon ngaji kok lemes poso digawe alasan ae poso ya sana aku poso digawe alasan pun ya pun muga-muga diparingi manfaat di dunia wal akhirah bi barakatil Fatihah. Disiapkan untuk hari apa? Untuk hari Sabtu. Insya Allah besok atau lusa tak kabarin oleh wong tua sampean ya. Tak warai lewat grup, jadi tak kaget juga. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likul haulim minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'at
karami ya Rabbi hayyi lana min amrina rasyada waj'al ma'una dzakal husna lana madada ya arhamar rahimin arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Kang lebihnya kami maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.